Times nih nan kut kan i tlaih ṭhan hna. Tuzan thawng ka rak chim dingmi hi August nili zanlei suimilam 4 tiang kan theih khawh tawk thawng an rak si hna lai. CNDF le sac ralkap kahdohnak ah sac lei buci rank tal in a tlawm bik minung 100 an thi. Chin National Defense Force le sac ralkap thlali chungah kahdohnak viriat a chuak i sac ralkap buci rank tal in a tlawm bik minung 100 hrawng an thi. Minung 40 leng hliam an tuar tiah CNDF Falam nih an thanh. Hi i kahdohnak chungah CNDF lei in minung pariat nunnak a liam. Thlali chungah kanmah CNO, CNDF hi Falam peng chung lawng si loin Kale, Kabani, Tasi, Tambu pawng kahdohnak zongah kan i bawm. Kahdohnak vuiriat a chuak i hi chungah sac ralkap lei in buji rank tal in a tlawm bik minung 100 hrawng an thi. Kanmah lei in minung pariat nunnak a liam ve tiah CNDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. CNDF nih Chin National Organization tangah a ummi hriamtlai phu an si. CNO, CNDF cu NUG, CRPH he rian kan ṭuanṭi lai i ramkomh chungah a ummi EAOs he rian kan ṭuanṭi pinah CNF, ZRO, CDF, PDF he zong rian kan ṭuanṭi lai i Federal Democracy kan hmuh tiang kan dohṭi lai tiah cathanh zong an chuah. CDF Zophei an dirh, sac phu le dalan pawl biatak in kan doh hna lai tiah cathanh an chuah. Chinland Defense Force Zophei cu April ni 16 lio in Zophei tlang chungah cawlcangh an rak i thok cang i atu cu CDF Zophei tiin an dirh cang tiah kan theih. An cathanh chungah CDF Zophei cu ramkhel kongah Chin National Front ṭhithruainak in kal a si lai i Chin National Army, Chinland Defense Force, National Unity Government nih dirhmi People Defense Force le tlangcung hriamtlai phu dangdang hna he i bawm in kan dohṭi lai. CDF Zophei nih ralhrang lawng si loin innhngak cozah ah aa telmi upa pawl anmah he pehtlaihnak a ngeimi le anmah sinah thawng a petu dalan hna cu fakpi in kan doh hna lai tiah August nili ah a voikhatnak cathanh an chuah. Chinland Defense Force Lautu an dir. Sac phu le dalan an hram phuk tiang in kan doh hna lai tiah cathanh an chuah. CDF Lautu cu 2021 April nili khan biatak tein cawlcangh hram an thok i ramkhel rian he aa pehtlaimi ah CNF ṭhithruainak tangah kan um lai. CNA, CDF, PDF le tlangcung hriamtlai phu hna he kan ṭangṭi lai i sac phu hna le thawngpetu dalan hna cu an hram phuk tiangin kan doh hna lai tiah August nili ah cathanh an chuah. August nili Yangkung khua ah Chinmi minung pali mual an liam tiah kan theih. Pu Sui Mawng cu August nili suimilam pathum le cheu Yangkung ah mual a liam tiah kan theih. Amah hi Lai Baibal Thiang zohthannak le remthannak ah siseh, Lai caholh lei ah siseh, bochanmi kan pa a si. Laimi lakah computer in cauk chuah le layout design tuah hmasatu pakhat zong a si. Computer le phone in TT tane a tuah hmasatu zong a si. Condolence zong a tawlrel nain chuah manh loin a kan liamtak hi a si. Pu Hlung Ce kum 76 cu August nili suimilam pahra le cheu hrawng Yangkung ah mual a liam tiah kan theih. Amah hi Police Major a rak si. Yangkung Lautu kan unau nih an bochanmi kan pa a si. August nili North Dagon, Yangkung ah Matupi lei kan unau Salai Kiza kum 41 cu mual a liam. A ruak hlawmtu ding le tawlreltu ding chungkhat naihniam an um lo caah Chinland Foundation in Chairman NC Thawng Tha Thang le volunteer hna nih Khrihfa thlan Yewen ah an vui tiah kan theih. August na hnih, August na khat le August na thum chung Kalaymyo ah COVID-19 in minung 35 mual an liam manh tiah kan theih. August na khat ah minung 15 an thi. August na li ah minung 33 an thi. August na thum ah minung pasarih an dihlak ah minung 23 an thi. A luancia July thla chung lawng ah khan Kalaymyo ah COVID-19 in minung 561 an thi tiah kan theih. August ni thum tiang Palawa ah COVID-19 in a zawmi minung 299 an si cang. Hi chungah hin a dammi zong an um i atu hi minung 114 cu zohkhenh le thlopbul cuahmah an si. Minung pahnih an nunnak a liam cang. Palawa sii-inn ah a herh rihmi thilri hna cu X-ray, ultrasound seh, test kit, mask, surgical mask, facial, hand gel tibantuk a herh rih tiah kan theih. August 3 zan tiang Thantlang peng Zahnak tlang ah COVID-19 mizaw 31 an um cang. Minung pahnih an dam cang tiah kan theih. Chak cangmi hi minung 229 an si i positive dihlak 31 an si. Hi chungah minung pakhat mual a liam i minung pahnih an dam ṭhan tiah kan theih. Hi cheknak hi Lunglel, Ruakhua, Fungkah, Thangzang E le pumpak a dangdang hna sinah chek a si i zawtnak hmuhmi hi Ruakhua khuami lawngte an si tiah Zanak Tlang COVID-19 runvennak committee nih cathanh an chuah. Tutan Laiholh kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.